Yamalo yin pure no? Yamalo yin pure. Papa mammy back, Papa mammy, a cool coldness or a pony, Emma, Mapsibu. Town Jim, Antitupo. A loaded load need anti, Buddha Dagatuma, loaded Yavare. A trapship man on they 3 Matamiu. Absolute sort of loaded Yahilo. And a cool a truth the chain for power for more hints capture me. Na a pea in heart meat in heat in its capture me. Pop one as a capture a cup. The my ducking win it. From us capture in a cool. The guy is owned water the nipple. The neck up a nepido. The second year is the nephew. I hope he'll be second year, not a say yet, Lord happen, no? A chardy boam, the guy do. Nebom yas a duru nila capiroma, a kutaro. The guy a machido who's or had mine in it, pop in it. Satan, say tatapo. Say tatapo. Say tatapos, Pomo, Popo, make kainamo, ango, make kainamo, make kainamo. Time ango down to it, tweet down, early, from what tini digat have Georgian. Chai Allah. Papa, then your papa me a papa pig. Papa Chai Allah. In my talking with Allah. Happy. Pip Joman, not Pip Joman. Powam, a digger jar a chain book. Digger jar a chain. You don't want chain he. Oh, float 9 kind day chain, Siwa shade chain, not hard to meet it. Oh, Pusu pure on the chain, 80 chain him. The guy in it to do she care a can't at all. The guy go Kana 3 map. 3 map, or Tiara bono, Talau Powama, do pa, or Tiazagane Pioendo. A do parmi picket a losura. A do parmi picket a dis car it don't matter. Parmi sorry a second longa. What key to our how pure. Powaka key to our nature. Life is like journey. Key to our nature. Key to our swim, are you to our busy de you to our Lama tombo the busy you to our. Was are you to our hair? Paisan you to our hair? Now be a poor she had a poor machines and key to our was safe me people. Malone cho move or key to our Malone cho move. At that time, Malone cho also key to our near to a poor a twin a poor yin when my she a poor ye, a being a poor. I'm saying our person, but a mass own board or Koye me body bo. Koye me body and a Koye boa or cookie to the he talking he Muigarea sa bidder era. Go me ba. A poor bon, not it go me banequa. Poa key sa bidder. Journey of life. Allos keys one. He's one come a passage of life, English alone. Passage of life and that down today, that down be day, Takaro, Enam Jure chain, that Siboa Share chain.
Taka Tadmidi Tungare chain Tadmi Tadmidi Mamuenero Champuraro Mesa Peter Taria Tuanetu the Boa Kai the shop to Mat and Lady She Mat and Lady She Key water so into Mat and Lady She From England, Yamajine, Atwala, Lodeka, Matkaraka, Lamha, stop over Loteli, stop over Lota, Bankoma, Lota, Tamho, Doha, Lota, La Acusue, or Kadan, Lisega, Egypt one. Town Koya Kusa Chow, from England, Sayardaw, and Knit also. Dua, did it even? He only say that I love she. The daily. A kujar Egypt one, the net bound say or remember. Error. Key dwara come, young lady she. Key dwara come at the carre. Say low chance are error lemiare. The car cajaro, Jow Yuns yari lemiare. So yens yari. Aram you. Error jamolo, a pause or a look at her. A pause or look at them. Eddie Poporo Poparo, to do Boa to keep water come. They all go to your pepe mamma. They all go to your arbiter. And I go parmi Peter look. Parmi Peter look. Do a chinian deacon, a chinian deacon. To such an ehane, go such an ehane. At a here. To watching in here, go watching in here. Adam, you I'm here. To lochen, see boys and to lochen and go lochen at time you're here. သူ့ရဲ့မိတ်ဆွေကိုယ့်ရဲ့မိတ်ဆွေသူ့ဘက်ဆွေမျိုးကိုယ့်ဘက်ဆွေမျိုးအဲ့ဒါမျိုးတွေအဲ့ဒါအကုန်လုံးအစင်ချောအောင်ဘဝအစင်ချောအောင်ပြဿနာမရှိအောင်အမြဲတမ်းညှိရတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီလိုဘဝခရီးမှာပထမဆုံးတည်ဆောက်ရတဲ့အတွင်းကအဖို့အဲ့ဒီအတွင်းအဖို့အဖာတော့ဆိုတီးခံမှုတီးခံရတယ် tolerance ဆိုတာတယောက်ကိုတယောက်တီးခံရအဲ့ဒါစိတ်တိုင်းမကြတာနဲ့ပြစ်ပေါက်လိုက်မယ်ပေါက်ကွဲမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါမရအောင်ခရီးအရှိကြီးသွားလို့မရအောင်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့စာထဲမှာလေတနည်းမှာဆိုထားတာရှေ့လှမ်းခုနှစ်လှမ်းအတူတူခရီးသွားဖူးရင်တဲ့အဲ့ဒါတငယ်ချင်းလို့သတ်မှတ်နိုင်ပြီခြေလမ်းခုနှစ်လမ်းဆိုတာကဒီအပြင်ကခြေလမ်းကိုပြောတာမဟုတ်တော့ဘဝမှာအရေးကြီးတဲ့ခြေလမ်းခုနှစ်လမ်းသူခြေလမ်းခုနှစ်လမ်းဆိုတာဘုံဘုံနားလည်သူလို့ဆိုရင်ဘုံဘုံအတိတ်ပဲယူတာဆိုရင်တော့အရေးကြီးတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ခုနှစ်ကြိမ်အတူတူချဖြစ်ရင်ဒါလုံးဝခိုင်မြဲသွားပြီလုံးဝခိုင်မြဲသွားပြီလင်မယားကလင်မယားတွေမကဘူးတဲ့ best friend နဲ့ဖြစ်ရမယ်အခုခေတ်စကားနဲ့ပြောတာ best friend အချစ်ဆုံးတငယ်ချင်းနဲ့ဖြစ်ရမယ်ကိုယ့်ရဲ့တငယ်ချင်းစိတ်ညစ်နေတယ်ဆိုရင်ကိုကသူ့ကိုသွားပြီးတော့အဲ့ဒီတငယ်ချင်းကိုသွားပြီးတော့ကိုမဝေဖန်ဘူး criticize မလုပ်မဝေဖန်ဘူးနင်ကညံ့လိုက်တာနင်ကဘယ်လိုဖြစ်နေညာဖြစ်အဲ့လိုတော့မပြောဘူးကိုတငယ်ချင်းကိုတငယ်ချင်းကိုဘယ်လိုပြောဆိုတော့အာမငယ်နဲ့သွားပြီးတော့အားပေးတယ်နော်ဒီလိုပြဿနာမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ဒါကြောင့်စိတ်မလျှော့နဲ့ဒီလိုအားပေးတယ်အဲ့ဒါက best friend လို့ခေါ်တယ်ကျေးဇူးတငယ်ချင်းအဲ့ဒီလိုအတူတူဘဝခရီးကိုအတူတူရှောက်လှမ်းလာခဲ့တဲ့ခါကျတော့အခုချိန်မှာဒါတစ်နှစ်ပြည့်ဆိုရင်မနစ်တစ်နှစ်လို့ပဲတခါကြီးနှုတ်ဆက်သွားတာတစ်နှစ်ပြည့်တော့မယ်ဆိုဒါပေမဲ့ तू ကဘာမှတိတ်ကြသေးတယ်မထင်ဘူးမနစ်တစ်နှစ်လို့ပဲခံစားရတယ်
Elube cancer. Matilo cancer, Dilo, Satama Pidache. The guy go 3 years. The guy go 3 years come. Now Popo go 3 years come. Popo ye. Josa Mude, Gong Uziare, Eddie Harry go to Tweeby, the Pomo Fjord. Chahala. Happy. I don't. Popo Gong Uziare go to ya. Gong Uziare to ya. Gong Uziare to Pido. Tu Gong you up. Sazagaro, PT Pite, look, PT Pite. To be joyful. PT Pita. PT Machi in it. Boda Miasa Piaga. Oh, make mad had a so had it. PT Machita the Seka, the Yamayan. The Yamayan. I jump at to below the Abbot time. PT Machit they will so. The Yamayan. PT Tambos in loco. PT Pia. Editor Bawama, a do shout Lankare, Kuchuza Kare, Etarico Yamyapian Twiba. Yamyapian Twiba. Now better Benyama, a Ludande Lote. Etari Pian Twibido. PT Pipa, Kong you pa, or Popo Kong you pa. The Caracacharo. Popo a town will twin the lunet, no? The guy town will twin the lunet. Now, Sonja, the guy town Madrido, go town will be Drido. A go town, Yamya tweet this way, no? Go a town, Yamya tweet this way, no? Go town, Yamya tweet this way, no? Say talk up to the day. Don't ask a bit of tweet out. Oh, ask a bit of tweet out. Not Damashida, oh, our Mashida also, not Jammy Tweet and Yare Luca. So in St. Yare, the Chow City Lepset. Tapian Chow City, so in City Neam Pelloa Maro. To Mia a Jamia Tweet. Dunia Jamia Tweet. Dunia Jamia Tweet come up. Dunia Jamia Tweet come up. Go a tea so. No? Poco a jam of sad tweet. At a jam Popo in a car. Now Popo jam go Mimia Tweet. Now go me by Johnny Mimia Tweet through. A low Josarare. Now, the case says shut down Kerare, at I do bit of Konyuba, BD Pip. Eddie say Pinny Jama. I could say my chip. English will pure and negative emotions or area of my chip. Konyu seka to a positive emotion. I have pit out. Promo a digat have pure. Popo down tweeted, now to me by down a tweeted, call me by down a tweeted, through Jusa Catare tweeted, now she, look at I went, a meandre. Throw Kemma, throw low sound Catahari. Era left and tweeba. Pomo Pali Yam Piogeno, Pali Pioino, Saka, no the deeds recommend it. I met. O Palido cannot harrow. The Pajora owns home. Pomondo, tipping side BB so in. Eddie essay league, ye bob my private or chart iron. Private of pure house and Malone out you. Paloam heart also. Do ye long pay up, now Bido, ye also happy. Tale to do bad. A meandre.
ကိုလုတ်ခဲ့တယ်ဘာတွေလှူခဲ့တယ်ဘာတွေကူညီပေးတယ်လူမှုရေးအရာဘယ်လိုလုပ်ပေးတယ်ဘာသာရေးအရာဘယ်လိုလုပ်ပေးတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်ပေးတဲ့ဟာတွေလုပ်ပေးပြီးပြီဆိုရင်အဲ့ဒီဟာကိုပြန်တွေးပြီးတော့ပီတိစိတ်ထဲမှာပီတိအကျဉ်းချင်းဖြစ်အောင်လုပ်ရတယ်ပီတိတစ်ခါဖြစ်ရင်တစ်ခါရေလောင်းတာပီတိနောက်တစ်ခါထပ်ဖြစ်တယ်တစ်ခါထပ်ရေလောင်းတယ်ဒီကြားထဲမှာကိုယ့်ရဲ့အမြင်ကမှန်ကန်တယ်ဆိုရင်ရေလောင်းရုံနဲ့မကဘူးဒီဩဇာပါထည့်တယ်ဘယ်လိုထည့်တယ်ဆိုအော်ဒီလိုပဲတို့လည်းပဲတခြားလူတွေကိုမိခိုရတယ်တခြားလူတွေလည်းပဲတို့ကိုမိခိုရတယ်အချင်းချင်းမိခိုရတဲ့လောကကြီးပါတထေးကလည်းပဲအလုတ်သမားတွေကိုမိခိုရတယ်အလုတ်သမားတွေကလည်းပဲတထေးကိုမိခိုရတယ်အစိုးရလည်းပဲပြည်သူတွေကိုမိခိုရတယ်ပြည်သူတွေရဲ့အခွန်ပြည်သူတွေရဲ့လက်ခံမှုတော့မိခိုရတယ်ပြည်သူတွေကလည်းပဲအစိုးရရဲ့စီမံခန့်ခွဲမှုအစိုးရရဲ့လုံခြုံရေးပေးမှုနောက် infrastructure ဆိုတာဆေးရုံတွေဆေးခန်းတွေလမ်းတွေလေဆိပ်တွေအဲ့ဒီအရာတွေလောက်တာမိခိုရတယ်စီမံခန့်ခွဲပေါ့နော် micro economy micro management ဆိုတာအကြီးကြီးစီမံခန့်ခွဲတာအဲ့ဒီဟာကိုမိခိုရတယ်အသေးသေး micro management ဆိုတာတော့အဲ့ဒါတော့ကိုယ်အိမ်ကိုမိသားစုနဲ့ကိုလုပ်ငန်းနဲ့ကိုဟာကိုစီမံရတယ်ခက်ကြီးကြီးစီမံတာချတော့အစိုးရစီမံရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်တိုင်းသူပြည်သားနဲ့အစိုးရကမိခိုနေတယ်မိဘနဲ့သားသမီးလည်းမိခိုနေရတယ်ဒီမိခိုတဲ့သဘောလေးကြက်ကြနနလက်ခံပြီးတော့နားလဲပြီးတော့ကိုလှုပ်ထားတဲ့ကုသိုလ်တွေကိုခဏခဏပြန်စဉ်းစားရင်ဒါရေလဲလောင်းတယ်မြေဩဇာလည်းထည့်တယ်လို့ဒီပဲ The law of interdependence အချင်းချင်းမိခိုတာ The law of interdependence အချင်းချင်းမိခိုကျုံကိုင်းမိကိုင်းကျွန်းမိဆိုတယ်အဲ့ဒီလိုလက်ခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကငါဆိုတဲ့စိတ်နှဲသွားတာပဲငါဆိုတဲ့မာနနှဲသွားတယ်ငါဆိုတဲ့အတ္တနှဲသွားဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့သူဟာအများကိုမိခိုရတယ်အများလည်းသူ့ကိုမိခိုရတယ်အဲ့ဒီအတိလေးရှိတယ်သူကနေအများကိုမိခိုရတယ်ဆိုတော့သူကမာနသိမ့်မကြီးတော့အများကသူ့မိခိုရတယ်ဆိုတော့သူ့မှာကရုဏာရှိတယ်အများပေါ်မှာကရုဏာမေတ္တာထားတယ်အမေစိတ်လိုမျိုးဖြစ်သွားတာဩငါသားသမီးတွေငါ့ကိုမိခိုနေရတယ်ငါသားသမီးတွေငယ်သေးတယ်ဆိုအဲ့ဒီစိတ်မိခင်စိတ်ဝင်လာတဲ့ခါကျတော့အတ္တနှဲသွားတယ်အတ္တစိတ်နှဲသွားဒါကြောင့်အတ္တနှဲတဲ့ခါကျမှစိုးရိမ်တဲ့စိတ်တွေနှဲတာတဲ့အခုပြောခဲ့တာကကိုဘဝခရီးထဲမှာအဓိကပါဝင်ခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ့်ရဲ့မိဘတွေကိုယ့်ရဲ့အိမ်တော်ဘက်တွေသူတို့အကြောင်းတွေးပြီးတော့ပီတိဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေမကဘူးသားသမီးတွေသူတို့ကြိုးစားတာတွေသူတို့အောင်မြင်တာတွေအဲ့ဒါတွေကိုလည်းပဲနေ့တိုင်းတွေးပြီးပါတရားထိုင်တဲ့ပုံစံမျိုးနေ့တိုင်းတွေးပြီးပါမနဲ့အေရထလာပြီဆိုရင်သားအကြောင်းတွေးလိုက်နောက်တစ်နေ့ကျသမီးအကြောင်းတွေးလိုက်ဂုံယူစရာလေးတွေပဲတွေးအများစုကဂုံယူစရာတွေတွေးရင်အကြာကြီးမတွေးနိုင်ဘူးစိတ်ပူစရာတွေးတဲ့ခါကျမှအကြာကြီးတွေးနိုင်တာလူတွေအကျင့်ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့အင်္ဂလိပ်လို negative bias လို့ခေါ်တယ်သူများကကိုယ့်ကိုဝေဖန်နေဆိုရင်အကြာကြီးမှတ်မိတယ်သူများကိုချီးမွမ်းနေဆိုရင်အကြာကြီးမမှတ်မိဘူးအကြာကြီးမမှတ်မိခရီးသွားလို့ကားပြတ်တယ်ကားတစ်ခါပြတ်တယ်ဆိုရင်တစ်သက်လုံးမှတ်မိတယ်ခရီးသွားလို့ကားကရှော့ရှူတစ်ခါမှမပြတ်ဘူးဆိုရင်တတိယချင်မှတတိယလူရဲ့စိတ်ကဒုက္ခကိုပဲပို့ပြီးတော့
ပို့ပြီးတော့ဆွဲတယ်ပို့ပြီးတော့မှတ်မိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအကျင့်ကိုပြောင်းပြန်ဖြစ်သွားကောင်းတဲ့ဟာတွေများများမှတ်မိအောင်ဆိုရင်ကောင်းတဲ့ဟာတွေများများတွေးရမယ်များများတွေးရမယ်ဘုန်းတော်ဒီခန္ဓာကိုကျမ်းမာအောင်ဆိုရင်ခန္ဓာကိုလေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်ပေးတယ်ချီကောင်းလုပ်တယ်ယောဂတွေလုပ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့အဲ့လိုလုပ်တယ်ဆိုရင်ဒီခန္ဓာကိုကသူပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာပို့ပြီးတော့ကျမ်းမာလာဒီတိုင်းပါပဲစိတ်ကိုလည်းပဲချီကောင်းလုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလုပ်တယ်ဆိုရင်ချီဖို့များတယ်ပေါ့ဒီအင်အားဖို့များတယ်ပေါ့စိတ်အင်အားအဲ့ဒီစိတ်အင်အားများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြမှာစိတ်အင်အားကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြမှာဘဝခရီးသွားတဲ့အခါမှာသူကအသက်ရှူလုပ်မယ်အကြာကြီးခရီးသွားနိုင်မယ်အကြာကြီးခရီးသွားတချို့လူတွေကတစ်နှစ်ပြီးတစ်နှစ်အသက်တွေကြီးလာတယ်ခရီးသွားတယ်ဘယ်မှသိမရဘူးဒီနားမှာပဲလဲနေတယ်အဲ့ဒီလဲတယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုပါဠိလိုတန်တရားလို့ခေါ်တာတန်တရားဆိုတော့သူကလဲနေတာခရီးသွားဖို့ကြိုးစားနေတာပဲဒါပေမဲ့ဘယ်လိုသွားမယ်ဆိုတော့မသိလို့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အခုဖောပွားဓမ္မဟိတော်ခင်ဥဝေကိုဒီဘဝခရီးမှာစိတ်ကျေနပ်မှုရအောင်ဘာလုပ်ရမှာတော့ဆိုဘဝမှာကြိုးစားခဲ့တာတွေပြန်တွေးပါနောက်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဘဝခရီးထဲမှာပါဝင်ခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပြန်အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြောင့်ပြန်တွေးပြီးတော့ပီတိဖြစ်ပါမိဘတွေဆိုရင်ပြန်တွေးပြီးတော့ကျေးဇူးတရားအောက်မေ့ပါဆရာသမားတွေဆိုရင်ပြန်တွေးပြီးတော့ကျေးဇူးတရားအောက်မေ့ပါကောင်းတာတွေပဲတွေးကောင်းတာတွေပဲတွေးကောင်းတာတွေးတာများတယ်ဆိုရင်တော့ကျမ်းမာရေးလည်းအကောင်းသွားတယ်တဲ့ကျမ်းမာရေးကောင်းသွားတယ်စိတ်ပြိုတော့ကိုနုဆိုတာလေစိတ်ညစ်နေတဲ့လူကကျမ်းမာရေးခဏလေးနဲ့ကြာသွားနိုင်တယ်စိတ်ပြိုတဲ့လူကတော့ကျမ်းမာရေးတက်လာနိုင်တယ်ဘယ်လိုတက်လာနိုင်တော့အခုခေတ်စကားနဲ့သူတို့သိပ္ပံစကားနဲ့ပြောရင်တော့ biology မှာဒီစိတ်ပြိုတဲ့လူကသူခန္ဓာမှာထုတ်တဲ့ဟော်မုန်းကိုoxytocin လို့ခေါ်တယ်အဲ oxytocin ဟော်မုန်းထွက်တဲ့ခါကျမှလူခန္ဓာကိုယ်ကကျန်းမာလာတယ်နော်စားတာတောက်တာအစားကောင်းအတောက်ကောင်းကျန်းမာရေးကောင်းဖို့အတွက်အဲ့ဒါလည်းလိုတယ်ဒါပေမဲ့အဲစားကောင်းတောက်ကောင်းတစ်ခုတည်းနဲ့မလုံလောက်ဘူးတဲ့စိတ်ထားတတ်ဖို့လည်းလိုတယ်စိတ်ထားတတ်ဖို့ဒါကြောင့်ဓမ္မဟိအနေနဲ့ဘုရားအနေနဲ့ဘဝတစ်ပါးသို့ပြောင်းသွားတဲ့ဖို့ဥပိ္ပံကိုမေ့ဖို့မလိုရင်လည်းမကဘူးတတိယဂုံယူစရာတွေမျက်မျက်တွေးပြီးတော့တတိယမယ်ဂုံယူစရာတွေတွေးတိုင်းသူ့ရဲ့ဂုံယူစရာတွေတွေးတိုင်းသူ့ကိုဂုံပြူရရောက်တယ်ဂုံပြူရရောက်တယ်သူ့ကိုကြော့ရရောက်တယ်သားသမီးတွေနဲ့လည်းဒီတိုင်းပဲအခုသားသမီးတွေနဲ့နည်းနည်းစကားပြောလိုက်အောင်မယ်သားသမီးတွေနဲ့အေးတွေနဲ့သားသမီးတွေမြေးတွေနဲ့လည်းပဲမိသားစုထုံတန်းစင်လာဆိုတာရှိတယ် family tradition ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးရှိတယ် family tradition ဆိုတာတချို့မိသားစုတွေကအလုပ်ကြိုးစားတယ်တချို့မိသားစုအလုပ်သိမ့်မကြိုးစားတချို့မိသားစုတွေကလုပ်ငန်းလည်းစီးပွားလည်းကြိုးစားတယ်စားလည်းကြိုးစားတယ်အများအတွက်လည်းပဲကြိုးစားတယ်အဲ့လိုပေါ့တချို့ကြတော့သူတို့အတွက်တော့ကြိုးစားတယ်အများအတွက်တိတ်ကြီးမဆိုင်ဘူးဒီလိုဟာတွေရှိတာဒါတွေကမိသားစုအလိုက်သူ့ဟာသူဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ tradition ဒီထုံနှန်းစင်လာပြီအဲ့ဒီဟိုသားသမီးတွေနေနဲ့လည်းပဲကွယ်လွန်သူဖခင်ကြီးနောက်ပြီးတော့ကြံရည်သူမိခင်ကြီးတို့တိဆောက်ခဲ့တဲ့ဒီထုံနှန်းစင်လာကောင်းတယ်အဲ့ဒါတွေကို
ခဏခဏပြန်သတိရမယ်စကားပြောတဲ့ခါလည်းပဲအဲ့ဒီအကြောင်းတွေဆွေးနွေးရမယ်ဂုဏ်ယူစရာတွေမြတ်မြတ်ပြောရမှာဒီနေ့ပြောတဲ့ theme အနေနဲ့ဆိုအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ဘုံဘုံတို့ကစိတ်ညစ်စရာရှိတဲ့ခါကျမှပြဿနာရှိတဲ့ခါကျမှတယောက်နဲ့တယောက်စကားပြောကြတာမိသားစုထဲမှာလေပြဿနာရှိတဲ့ခါကျမှစိုးရိမ်စရာရှိတဲ့ခါကျမှအဲ့မှာမေးကြတယ်မြန်းကြတယ်အဲ့လိုပေါ့အမှန်ကတော့တင်းကောင်းတွေအဲ့ဒါတွေခဏခဏပြောပြီးတော့ဂုဏ်ယူစရာတွေနော်ဂုဏ်ယူစရာတွေပြောရမယ်ထမင်းဝိုင်းမှာပြောရမယ်ထမင်းစားပြီးရင်အတူတူစကားပြောတဲ့အခါမှာပြောရမယ်ဘုံမဒါလေးကိုဘာပြောချင်တာတော့ဆိုဒိမတ်နိုင်ငံမှာနော်ဒီဥရောပမှာရှိတဲ့ဒိမတ်နိုင်ငံမှာသူတို့ Klassen tag ဆိုတာသူတို့စကားနဲ့အဲ့ဒါတော့ empathy lesson အဲ့ဟာလေသူတို့ကသင်ပြီးတယ်ဒီနိုင်ငံလုံးနေနဲ့သင်ပြီးဥပဒေဖြတ်ထားပြီးတော့သင်ပြီးအဲ့ဒါကဘာတော့ဆိုတော့ယတနာမရှိခင်မှာအချင်းချင်းထိုင်ပြီးတော့စကားပြောတတ်တဲ့အလေးချင်းမောင်နှမချင်းချင်းဆိုရင်တယောက်ကပြောတာကိုတယောက်ကဆုံးအောင်နားထောင်ပြီးတယ်ဘုံဘုံတို့ဘုံတို့ရှိတယ်ရှေ့အစဉ်လာတချို့ကအကြီးကပြောတာကိုအငယ်ကနားထောင်တယ်အဲ့ဟာကောင်းပါတယ်မပါလေးလိုနေတော့ဆိုအငယ်ကပြောချင်တဲ့အခါမှာအကြီးကထိုင်ပြီးတော့သူစိတ်ထဲမှာအငယ်စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ဟာကိုထိုင်ပြီးနားထောင်ပေးတယ်အဲ့ဟာတကူဘုံဘုံတို့ကမရှိတတ်ဘူးဟိုရင်เจ้าမှာတော့မှအဲ့ဒီဟာရှိတဲ့နဲ့မရှိပဲဖြစ်နေတယ်မြတ်စွာဘုရားသင်ပေးတဲ့ဟာကဓမ္မတာကိစ္စဆိုတာကဟိုဘက်လည်းပြောဒီဘက်လည်းပြောလေးလေးစားစားနားထောင်ပေးတဲ့ဟာလေးလေးစားစားဆွေးနွေးတဲ့ဟာအဲ့ဒီဟာကိုသင်ပေးတယ်ဒါပေမဲ့ဘုံဘုံတို့ကအများစုကမလုံနိုင်ဘူးအထက်ကနားထောင်တဲ့လူကြီးကအထက်ကပြောတဲ့လူကြီးကပြောတဲ့ဟာကိုအောက်ကတတွေ့မသိပြန်ပြီးတော့တတွေ့မသိလိုက်နာမယ်ပြန်ပြီးတော့ဆွေးနွေးခွင့်မရှိဘူးဆွေးနွေးတဲ့အလေးချင်းတွေလုံးမထားဘူးလုံးမထားတဲ့ခါကျတော့အကြီးဆုံးတယောက်ရဲ့အုံနောက်ပဲအလုပ်လုပ်တာပေါ့ကျန်တဲ့လူတွေကသူ့ရဲ့အုံနောက်ကိုလိုက်ရတာပေါ့ two heads better than one ဆိုတာအုံနောက်နှလုံးကအုံနောက်တစ်လုံးနဲ့ပိုကောင်းတယ်ပို့ပြီးတော့ပြည့်စုံတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းမောင်နှမ3ယောက်ရှိတယ်4ယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်လူတိုင်းကဝိုင်းပြီးတော့ဆွေးနွေးတယ်ဆွေးနွေးတကယ်လို့အကြံဉာဏ်သဘောမတူသေးဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါတို့ဆက်လက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ်တယောက်ရဲ့အမြင်တယောက်နားလေသည်ကြီးဆွေးနွေးကြမယ်အဲ့ဒီအကျင့်လေးလောက်ထားရင်အဲ့ဒီအိမ်ကအတွေးကိုအကောင်းဆုံးအိမ်ဖြစ်သွားမယ်ဘာဖြစ်လို့တော့တယောက်ထဲကနေပြီးတော့တွေးတာခေါ်တာမဟုတ်တော့ကုံတော့ဝိုင်းပြီးတော့တွေးကြခေါ်ကြတဲ့အခါကျတော့အကြံဉာဏ်တွေကသူများတဲ့ပို့ကောင်းအဲ့ဒီလိုဖြစ်အောင်ဆိုဘယ်လိုလုပ်စမှာတော့ positive ဖြစ်တဲ့အရာကနေစရမယ်တယောက်ရဲ့ကြိုးစားမှုကိုတယောက်အတိမတ်ပြုတဲ့ဟာလေအဲ့ဒီကနေစမောင်နှမချင်းချင်းဘုန်းတို့စံပွဲအောင်တဲ့ခါမှာသူအောင်တဲ့ဟာသူရတာလေးကိုပီတိမဖြစ်မိပဲနဲ့သူမရတဲ့ဟာလေးကိုသွားကြည့်ပြီးတော့နင်ကလည်းကွာအဲ့ဒါတော့မရဟိုကကျတော့မရအောင်ဆိုအဲ့ဒါမျိုးသွားပြီးတော့ပြောတတ်တယ်အားလုံးသိပြီးသားစကလုံးပါဒီလိုခွက်ထဲမှာရေတဝက်ရှိတယ်ဆိုရင် half full and half empty တဝက်ပြည့်တယ်တဝက်လျော့တယ်ဘယ်ဟာကိုကြည့်မှာတဝက်လျော့တယ်လို့ပြောရင် तू မှန်တယ်တဝက်ပြည့်တယ်လို့ပြောရင်လည်း तू မှန်တယ်
The way you're a bang of a Gilua, who are Yoni now Lemacano Pizage and Gide, 2 years sitting now to jump Yavida to Pio. Have met to Pio Bon so bonga. Negative Chita cancer, or not no immature cancer. Sidney Purus, potential. Pure like be so in, not how and Louis, Chow say, Macanine say go to a pissy. Chow say and Macanine say so are a pomono, a cool neurology. Tebum Pura, Podam Yazopia, Horror, to do best. Podam Yazopia, Papur answer. Seika Namushi de, the Kudo say, Akudo say. Kudo Seka Lebe, the Yodiaku Pion Lesi, Agudo Seka Lebe, Yodiaku Pion Lesi. Agudo says, Uma Toda Super, Toda Canana Tea, Ticana Oba Pietaro. Nalone Ticite, Twicona Ticite, or Tweedure, Aramuric. Say Chandare Bogucharo, Kudo Zepide Bogu, say Chana Bogucharo. သူရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကလည်းပဲကျမ်းမာတယ်ပြောင်းလဲသွားတယ်မျက်နှာစာကြည်လင်တာသူရဲ့နှလုံးတွေသူရဲ့အဆုတ်တွေသူရဲ့blood pressure တွေအဲ့ဒါတွေကောင်းတာပေါ့အကုန်ကောင်းအခုသိပ္ပံပညာဘာပြောဆိုတော့ positive emotion ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒီရှေ့ကအုံနောက်လှုပ်လို့ဒီရှေ့ကအုံနောက်ကမှသူ executive brain ဆိုတာတွေးတတ်တဲ့အုံနောက်တယ်မခံကျင်တဲ့အုံနောက်ဒေါသဖြစ်တဲ့အုံနောက်စိတ်ညစ်တဲ့အုံနောက်ကဒီနောက်ကအုံနောက်တယ် amygdala ဆိုတဲ့အုံနောက်အဲ့ဒီအုံနောက်ကသူဖြစ်ပြီဆိုရင်အတွေးခေါ်တွေကိုသူအကုန်လုံးပိတ်ဖြစ်တာ fight and flight ဆိုတာအဲ့ဒီအသက်ရှင်ဖို့အတွက်ပဲအဲ့လောက်ပဲသူတွေးနိုင်တော့ရန်သူနဲ့တွေးတဲ့ကကြားနဲ့တွေးတဲ့ကထွက်ပြေးရတယ်လို့မျိုးပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့လုပ်ငန်းမှာလည်းပဲကောင်းတာပြောပြီးတော့လူတွေကိုပြုပြင်ပြောင်းလဲခိုင်းရင်ပို့လွယ်တယ်အဲ့လိုမဟုတ်ပဲနဲ့ကြောက်စိတ်ဝင်အောင်လုပ်ပြီးတော့ပြုပြင်ပြောင်းလဲခိုင်းရင်ကိုမရှိတဲ့ခါမှာအဲ့လူတွေမလုပ်တော့ဘူးစိတ်ထဲမပါဘူးတဲ့မပါဘူးဒါကြောင့်မို့လို့တယောက်ရဲ့တယောက်နော်မောင်နှမချင်းချင်း positive ဖြစ်တဲ့ဟာကောင်းတဲ့ဟာတွေမြင်တတ်အောင်အလေးချင်းလှုပ်ထားဖို့မြင်တတ်အောင်လည်းမကဘူးပါစက်ကနေလည်းထုတ်ဖို့ပြောပါဒီနေ့နင်ဘယ်ဟာလှုပ်တာငါသဘောကျတယ်အဲ့ဒါလေးပြောပါဒီဟေ့ဘာလေးချက်ပေးတာကောင်းတယ်အဲ့ဒါလေးပြောပါကလေးတွေကိုလည်းပဲအဲ့လိုပြောတယ်ဆိုရင်ညံပိုကောင်းတဲ့ကလေးတွေသူတို့စိတ်ရှင်တဲ့အခါမှာညံပိုကောင်းတယ်သူတို့စိတ်ညစ်တဲ့အခါမှာဘလောက်ပဲစားချက်အကြိုက်ချက်ပြီးတော့သိမမိဘူးလေဘုံမစားဦးတယ်အများကြီးမလို့မကိုးကားခြင်းဒီမှာစားဦးတယ်အများကြီးရှိတာပေါ့နော်ဒီမှာ whole brain child ဆိုတာဒါကလေးပြုစုပြောတာပေါ့ now brave parenting ဆိုတာဒါဗုဒ္ဓဘာသာအင်္ဂလိပ်လိုရေးတာဗုဒ္ဓဘာသာဒီကလေးတွေကိုပြောဆိုဆုံးမတာ compassion focus ဆိုတာဒါကကရုဏာအခြေခံပြီးတော့ပြောဆိုဆက်ဆံတဲ့ဤနော် practical meditation ဆိုတာစိတ်ကိုငြိမ်းချမ်းအောင်လုပ်တဲ့ဤတွေအဲ့တော့အင်္ဂလိပ်လိုမပြောခင်ဘုံဘာလေးပြောချင်တော့ဆိုမိသားစုတွင်မှာရေလုပ်ငန်းခွင်တွင်မှာရေအကောင်းမြင်လာတာရှိအောင်လုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်တနေ့ကို2မိနစ်3မိနစ်ပဲအချိန်ပေးပါမနဲ့အဲ့အားနဲ့နိုးလာတာနဲ့ကောင်းတာလေးတွေးလိုက်ပါကောင်းတာလေးတွေးပြအောင်တွေးပါ2မိနစ်3မိနစ်ပဲဘယ်တော့မှအချိန်မကြာဘူးအကျင့်ပါသွားလိမ့်မယ်မိသားစုအတွင်းမှာဆက်ဆံရေးတွေမောင်နှမအတွင်းမှာဆက်ဆံရေးတွေလုပ်ငန်းခွင်မှာဆက်ဆံရေးတွေအကုန်လုံးပြောင်းသွားလိမ့်မယ်ပြောင်းသွားလိမ့်မယ်စိတ်ညစ်တဲ့အချိန်သူ့အတူနဲလာလိမ့်မယ်စိတ်ရဲ့
Swan Ari Bono, say Kaimamo, resilient caught up, Adadi, two other poor people, Yala. A cool needle, Midasuni, the Monomani Neyo, now me body Neyo. He drew Ketrokama, Keke, Juza Kerehari, Adadigo Pian Tui, Bito, Amian Kun. Edit have po bito account so yin. Extended family so that. Ule adore. No, not bito one query. Through Josara lebe. Tui bito kong yu ba. Matuibusun, elo matuibusun, piambeti chenai. Maunama chinyan hama, piambeti chenai. Piambeti pipi so yin. Tiao net tiao. Tay bito, machido. Machinai no. မကြည့်ချင်တော့ဒါကြောင့်ဘဝနေနည်းဘယ်နေစရတယ်ပီတိဖြစ်အောင်လုံနိုင်တဲ့နည်းနဲ့စရတယ်တဲ့ပီတိရဲ့နေစပီတိကမိုးပေါ်နေပြီးတော့ဒီလိုကြလာတာမျိုးမဟုတ်ဘူးနော်တစ်ပင်စိုက်တယ်လို့စိုက်ယူရတယ်ပြီးရင်ရေလောင်းပေးရတယ်အခုစိုက်တဲ့ဟာပီတိဖြစ်စီရတယ်အများကြီးပဲအစိတွေအများကြီးပဲမိဘတွေပေးထားလဲအများကြီးကိုတိုင်းထပ်ပြီးတော့ပြိုးထားတယ်လဲအများကြီးဒါပေမဲ့ဘာလုပ်ရမှာတော့ရေလောင်းပေးရမယ်ဘုံဘုံပြောတာဒါဒီနေ့ကို3မိနစ်လောက်အချိန်ပေးပါမနဲ့ပိုင်း3မိနစ်လောက်အချိန်ပေးပြီးတော့ဒါဝန်သားစရာတွေတွေးပါအခုကလေးနဲ့နည်းနည်းအင်္ဂလိပ်လိုပြောလိုက်အောင်မယ်The me nyata how you got English name? Machaya or mute low turret in it. Lauren. Laura. Lauren. Is it Laura? Lauren. Laura? Lauren. Lauren. Lawrence, okay. And what was your brother? Jordan. Jordan. Jonathan. Jordan, like American footballer. Huh? Is it basketball champion? No. Yeah. No. Oh, I see. Okay. Thank you. I'm just going to talk to you very briefly. I want to talk about emotional resilience. Can you give me one of my books? Resilience is resilient. Rick Hansen. Resilient. Đoạn khảo khai mới qua resilience. Okay. Sorry, I couldn't locate my book. They have been moved around. Okay. There's a book called Resilience by somebody from University of California, Berkeley. Okay. Resilient means, okay, we don't give up easily. And we don't give into negative emotion easily. That's what it means, being resilient. Okay. Sometimes when people criticize us, we react negatively. We become disappointed. We become agitated. We get angry. Like that.
And what happened is that it has negative impact on what we are doing. Okay, you don't want to do your homework because somebody criticizes you in a very negative way, something like that. Here, you can't really stop people criticizing you. We may argue that this is not fair, okay? I haven't said anything bad about them, and why they are saying something negative about me. But here, I want to tell you what the Buddha said. He said, many people suffer from restlessness and negative emotion. That's what he said. Okay. Harvard University and Wisconsin University, they say nearly half of the time, people feel restless. Their mind is not on what they are doing. If you are doing your homework, your mind is often somewhere else. If that happens, okay, people, they can suffer from anger, from irritation easily. They feel distracted very easily. So what we have to do then is to build resilience as a positive emotion. How do we do that? What I have been explaining today in Burmese is that to focus on, to make it a habit, okay, to focus on something good, something we can be proud of. If you look at your grandma and your grandpa, they are hardworking people. Okay, they are successful people. So you need to know more about them. You just talk to them. What did you do when you were in your 20s, when you were in your 30s? And you just get to know more about them. The more you know about them, the more you will be proud of them. Now, today we mark the 1-year anniversary of your grandpa, okay, your uncle who passed away. The best way to honor him is to keep his memory alive. To keep his memory alive is more than a photo, okay? More than keeping his photo. It's about keeping his, about his life, how he journeyed his life. How he journeyed his life. How he overcame difficulties in his life. Okay, Jordan, can you hear me? Talk to me. Do you ever talk to your grandma? Do you talk to your grandpa? Not that much. Not that much. Yeah. So today, this is what I'm suggesting you, okay? To maintain family tradition, you need to know your family more, okay? To know more means you need to talk. First, okay, talk to your mom and dad. Okay, mom, when you were young, when you were 15, when you were 20, what did you do? Okay. How you study. And then when you start doing business, how did you do? Did you have any problem? Okay, how did you solve them? That sort of thing. And talk to your dad in the same way. In the same way. You need to be curious. You need to be curious. Okay? If you know about your mom and dad, you're going to be very proud of them. I'm very proud of my mom and dad. You know, my mom, she couldn't read. She couldn't write. Okay? But I studied at Oxford University. I graduated from there.
How did it happen? Because my mom, she worked very hard. She worked very hard. She was a country girl, okay. The only child in the family. Then during the World War II, her father was taken away by the Japanese for 3 years. Not 1 day, not 1 week, for 3 years. Okay, to help with whatever the Japanese army had to do. When he came back, he wasn't feeling very well. His health deteriorated because they didn't feed him well. He had to work very hard. Many people suffered, including him. So that was my grandpa. So soon after his return, he died. Then my mom, he was only 14. How old are you, Lawrence? I am almost 12. Okay. When I think when my grandpa died, my mom was about 12. Then 2 years later, my grandma also died. Then my mom was only 14, and she had no brother or sister. Okay, in the village, in a small village, she had 14 buffaloes as her properties. 14 buffaloes. Jordan, have you ever seen a buffalo? I haven't seen a buffalo before. See? That's how my mom started. So the more I came to know about her, the more I become proud of her. So I have written a poem, a very long poem, okay, in English, just about my mom, and I put it on the internet. So I'm very proud of my mom. She didn't have the opportunity to go to school. Forget about international school. Oh, not even normal school. It wasn't there in that village. So she never had the opportunity to study. She was very bright. Okay? She was very brainy. She could work her way around. So when I started my school, my mom, okay, never asked me to do anything, but just to focus on my study. This is how I went to Oxford. Okay. She never asked me to do anything because she wanted me to focus on my study. But one thing that I feel sad is that I didn't know about this until maybe 36 years later. When I was only 35, 36 years, then I came back from England. I started talking to my mom, and then she started telling me. Before that, I didn't know that I should be talking to my mom, but I should be talking to my dad. You see? Sometimes we only talk to our dad when we want something. When we talk to my mom, when we need something, buy me this, buy me that. We see our parents as a bank, you see, as a bank. No, we need to see them as our best friend. As our best friend. Whatever we have in our heart, whatever we feel, we tell them. Okay? And Lawrence, when you look at your mom and your dad, if they look a little bit sad, you need to ask them, are you okay? You need to ask them. If you just ask them, are you okay? They will feel very encouraged. And you should talk to them
What did they do? Where was their school? And how about their teachers? What about their friends? That sort of thing. You need to get to know them. And because you are part of them and they are part of your life. In the same way, you need to talk to your grandma. Your grandma is still alive. Your grandpa, you have no more opportunity to talk to him. He's no more. He's no more. Okay. You are lucky enough to have your aunt, to have your uncle, to have your grandma around. So take this opportunity, talk to them, and recognize their hard work. This is important, okay? Recognize their hard work. Because your grandma and grandpa work hard, your parents, they have got a good foundation to start with. To work hard and to succeed. Because your parents are working hard and are successful, that is why you can start, okay, from a good position in life. Going to good school, having good friends, okay, all those things. What I'm telling you is that to make a joyous feeling your habit. Joyful feeling doesn't come automatically. Okay? It's not an automatic gift. You have to work for it. How do you do? I suggest that you keep a diary, a family diary. You talk to your mom and you record something. You talk to your aunt, you record something. Talk to your dad, record something. Talk to your mom about an issue, maybe about her school, maybe about her childhood, and then write down something. If you do this, it's going to change your brain. It's going to change your brain. I study a lot about brain, okay? This is also about brain. There's a French author, altruism. He has a PhD in biology. Now he's a Buddhist monk. He's a Buddhist monk. They write wonderful stuff about the brain, about human psychology, about human behavior. About human behavior. I also read this kind of thing. The Buddha, this is a New York bestseller. Okay. So today, I want to give you one homework. After this, you go to YouTube. You go to YouTube and you're trying to find like mindfulness and positive emotion. Mindfulness and positive emotion. Or you can find mindfulness and sciences. Okay. And then watch that. After that, when you meet your grandma next time, try to share this with her. Try to share this with her. This will be a big, big recognition of her life, her effort. She will be very happy. She doesn't expect anything from you. But if you can give her this one, this would make her a lot happier. Because, she's alone, grandpa is not there anymore. She needs something to feel resilient, to feel strong. And you can help her.
So then you understand me? You understand me? Trying to learn something from YouTube, okay? About mindfulness, meditation, and positive emotion. Then share it with your grandma, okay? With your grandma. This is all I ask of you today. Okay. Thank you. Thank you. You say chapman, no? Papa, you say chapman. A go long like so chapman, no? A simple, long cat or long cat or a neck kanga. For what the badu? Young water. Jesus Shin. Parking G. Jesus Shin. Popo G. Upe Tanko. Yi Su Yue. Yi Su Yue. Kana Kuto. Pila Kuto. Bhavana Kuto. Ikuto Kamu. Susu Dogo. Susu Dogo. Neipan Yimayue. Neipan Yimayue. Ludanja Bagong E. Saudi Jabagong E. Saudi Jabagong E. A Shimpia. Shimpia. Yene Yaku. Yene Yaku. You put the mia. You the mia. Udo Alo E. Udo Alo E. A Poba Gago. Poba Gago. Awad Bado. Awad Bado. Young Dwato. Young Dwato. Izushin Pakinji. Izushin Pakinji. Izushin Popoji. Izushin Popoji. Upe Tanin the Gua. Upe Tanin the Gua. A po apamia. A po apamia. Twimyu Aku. Twimyu Aku. A two arpin. A two arpin. A mea bewe ba e. A mea bewe ba e. A mea ya yue. A mea ya yue. Hong ya mun ya. Hong ya mun ha. Dukadi Bawa night. Dukadi Bawa night. Danjam mama. Danjam mama. Danjam tata. Danjam tata. Ijaba siko. Ijaba siko. Toma taba. Toma taba. Ya debido road eh. Ya debido dole. Jamma chanda swapin. Jamma chanda swapin. Mimi kaunju. Mimi kaunju. Amya kaunju. Amya kaunju. Adhanaro kaunju. Padmado kaunju. Adhanaro kaunju. Adhanaro kaunju. Toye. Toye. Te bốဆောင်ရက်နိုင်ပါစေ။ တေဘိုးဆောင်နိုင်ပါစေ။ ယနေ့ယခု ယနေ့ယခု ပြုသမျှ ပြုသမျှ ကုသလဤ ကုသလဤ အဖို့အာဃကို အဖို့မာဒကို ယခုဘဝ ယခုဘဝ ရှိဘဝ ရှိဘဝ သောစัจကြသော သောစัจကြသော အမိအဖ အမိအဖ အဖိုးအဖွာ အဖိုးအဖွာ တရားသမား ဆွေမျိုးညာတကာအစထား၍30ဘုံ 30ဘုံ ကျင်လေကြကုန်သော ကျင်းနေကြကုန်သော ဝေနိယ ဝိည ဒုခိတ
Dokita Dokita Padoa Nadoa Aboundoa Aboundoa Amya Amya Ewe Ngapai Bewe Nyabai Amya Ya Yue Amya Yue Ko Say Napia Gozei Napia Yanja Mama Janja Mama Yanchan Tata Janja Dada Jija Basiko Ija Basiko Good Amya We Me Kudo Amya Yuko Muja Pago Atu Thông trình số ba thông trình Amya Yudo Muja Bakono công ôm Kudo amya Yudo Muja Pago Cat ဒီဟာပွဲဆုံးတဲ့အနေနဲ့ဗုဒ္ဓသာသနာစိရန်တေတတုသုံးခြင်းယူဆကြမယ်နော်ဗုဒ္ဓသာသနာစိရန်တေတတုဗုဒ္ဓသာသနာစိရန်တေတတုဗုဒ္ဓသာသနာစိရန်တေတတုသာဓုသာဓုသာဓု